Sæli strákar, bara bjóðu ykkur innilega velkominn á N1 mótið og ég vil minna ykkur á að hafa gaman og já, skemmt ykkur eins vel og hægt er. N1 mótið er ríkulega skemmtild mót og það eru mjög góð minningar sem geta komið þann, hann bara að gangi vel og vonandi komist þið allaleg. Þið strákar sem eru á N1 mótinu núna í sumar, gefið allt í þetta og sýnið ástreðu og hafið gaman. Ekki fara það í gott í nátt Ég ætla aldrei